Embaixadór Kamboja ba Timor-Leste aprezenta karta kredensiál no promete sei kria kooperasaun iha área oioin ho Timor-Leste. Tersa ne'e, Embaixadór Kamboja mai Timor-Leste aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hahú nia misaun iha Timor-Leste, hanesan reprezentante Estadu Kamboja nian, no halo kedas enkontru bilaterál ho Xefe Estadu, hodi hametin relasaun bilaterál. Diretór Jerál Asuntu Bilaterál ba Ázia no Oseánia, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Marcos da Costa, hateten, iha enkontru Estadu Timor-Leste hato'o agradesimentu ba Estadu Kamboja, tanba suporta maka'as adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. No Embaixadór Kamboja mós promete durante nia misaun sei kria tan kooperasaun iha área seluk ne'ebé fó benefísiu ba Estadu Timor-Leste no Kamboja. Embaixadór Chun ohin ne'e sai hanesan embaixadór primeiru ne'ebé mak sei prezidénsia iha Dili. Pontus ne'ebé mak ohin ko'alia ho Sua Exelénsia Señór Prezidente, Señór Prezidente hato'o benvindu ba nia i parabéns tanba simu ona kargu hanesan embaixadór Kamboja nian mai Timor-Leste, i hato'o ita-nia apresiasaun no mós agradesimentu ba suporta tomak ne'ebé mak governu Kamboja fó mai Timor-Leste durante ne'e, i espesialmente sira-nia suporta ne'ebé mak forte tebetebes ba ita-nia adezaun ba ASEAN. I embaixadór mós hato'o agradesimentu tanba simu ona nia hanesan embaixadór Kamboja nian mai Timor-Leste, i nia promete para atu kontinua haforsa relasaun bilaterál ne'ebé mak Kamboja ho Timor-Leste iha, i haree tan área kooperasaun sira ne'ebé mak país rua ne'e bele halo ba benefísiu mútuu Kamboja ho Timor-Leste nian. Ikusliu mós ko'alia mós uitoan kona-ba programa preparasaun ba vizita eis-Primeiru-Ministru Samdech Hun Sen, i ne'ebé mai agora ne'e, iha dia 7 to'o dia 9 de maio ne'e, hanesan Prezidente Senadu Kamboja ninian. Ida-ne'e mak ohin ami ko'alia hela. Embaixadór Kamboja mai Timor-Leste ne'e nu'udar embaixadór dahuluk husi Kamboja ne'ebé rezidente iha Timor-Leste, enkuantu embaixadór sira antes ne'e rezidente iha Jakarta, Indonézia. Agostinho da Costa, GMN.